Jo, net déi längsten, awer déi langweiligst Ried zur Lag vun der Natioun vum Staatsminister. Hei war seng 18. déi e gehalen huet. Mee ech géif awer mengen, datt de Staatsminister et verpasst huet, fir dës Kéier dem Land wierklech d'Wourecht ze soen, wierklech ze soen, ëm wat datt et geet. De Staatsminister huet dräivéierts vun senger Zäit dermat verbraucht, fir e Réckbléck ze maachen, wat alles an deene leschten 10, 15, 20 Joer geschitt ass, mee en huet keng Perspektiven opgezeechent, wéi et d'Land aus där kritischer Finanzsituatioun erauskënnt. An et muss een also ganz kloer als éischt Konklusioun zéien, datt de Statsminister an dës Regierung näischt méi wëllt virun de Wahlen decidéieren, wat fundamental ass, an datt de groussen Hummer réischt no de Wahle vun 2014 kritt. Mir stellen nämlech fest, datt mer haut ëmmer méi Leit déi hunn, déi ënnert d'Aarmutsgrenz falen, wat en trauregt Resultat fir esou e räiche Staat wéi Lëtzebuerg bis haut war, ass. Do ass eng Progressioun dran, déi bal bäi engem Prozent d'Joer läit. Mir leie elo bäi 13, 14, et gëtt dervun ausgaangen, datt mer d'nächst Joer bal bäi 15 Prozent vun eiser Populatioun kommen, déi ënnert d'Aarmutsgrenz falen. An ech mengen, wa mer selektiv Sozialpolitik wëlle maachen, da musse mer virun allem derfir suergen, datt déi Leit, déi en an deem Niveau leien, datt déi net betraff ginn. An hei denken ech och virun allem u Fraen, elengerzéiend Fraen, déi mat engem oder méi Kand, well déi stellen de Gros duer vun deene Leit, déi en ënnert der Aarmutsgrenz Falen. An déi kréien awer elo hei, wann d'TVA erhéicht gëtt, ginn déi voll getraff. Dat ass also eng onsozial Politik, déi mir net wäerten ënnerstëtzen. Mir soe fir d'éischt spueren, fir d'éischt all aler Moossnamen ausschöpfen, ier een eng Steiererhéijung mécht. A wann een dann eng Steiererhéijung mécht, dann ass et net d'TVA, mee da muss een eng Steiererhéijung maachen, datt een d'Steieren dohinner siche geet, wou een och nach Steiere kann zousätzlech encasséieren. Jo, hien huet, wier scho gutt virukomm, mee et huet nach just keen am Land eppes dervu gemierkt a virun allem d'Betriber hunn nach näischt dervu gemierkt. Ech mengen, en hat och eng Table ronde ugekënnegt, och déi Table ronde huet net stattgefonnen, huet gesot, da giff se elo stattfannen. Ech mengen, de Jean-Claude Juncker mécht sech et relativ einfach an e mengt, e wier dann och nach en Held. Ech huelen zum Beispill un de Logement. Viru Joren huet e gesot, de Logement, dat wier en Échec. Haut ass d'Reforme administrative en Échec. Ech mengen, eleng datt e Staatsminister agesäit, datt en an der Politik een Echec realiséiert huet, dat mécht en net zu engem gudde Staatsminister, mee dat beweist, datt e Mann wéi de Jean-Claude Juncker, deen 30 Joer Politik mécht, deen 30 Joer an der Regierung ass, deen 18 Joer Staatsminister ass, datt dat en Echec net fir hien ass, mee et ass en Echec fir hien an seng ganz Regierung an et beweist, datt déi Regierung hei, wéi gesot, net méi handlungsfäeg ass.